Uthando masilala asolukhulekele. Ngikuthanda ngodwesi langaphandle nolangaphakathi. Njengoba uthondaba enhliziyweni yami, inhliziyo yami langaphakathi njengobhovo olukhulu oluvalelwe, iyagasi iyakhonkotha. Ngikhalisa komdlwane uma ngikubona uhambo modela ujele ushibhesha. Lapho udansa ufinqana njengenkosini, kwangathi ngibheke inkankini. Lokhu ngithi shake mshana, you're such a good dancer. Shake mshana, you're such a good dancer. Wena uyangiqonda ngathi wangena esikolweni wayongifunda. Uma uwubambo lwami bambeka bambo. Ngifuna ukuzibophezela kuwe nathi indandatho ngibophe. Kini ngifuna ukuba usibani ngesikomo ngendlela engisimangaliso ngakhona. Indaba engiyixoxela abantu bengayikholwa. Uthando enginalo ngawe lungumlilo angeke licime noma ngena emanzini ngiminze olwandle olunamandla. Mayimnandi lethu abantu abazi. Angenziwa ukukhuluma kade nolumi olumnandi. Lo mbiko uvela ngaphakathi kumina ezibilini ezibindini. Lapho ngaqoshwa ngakhiwa ngakhelwa wena. Angikhulumi izwi lenkosi kepha ngikhuluma izwi lomlomo wami. Lwamagama imbopho amavela ngaphakathi kumina enhliziyweni. Lakhona umshado nonqaka imbali. Ngizokushada. Uyothi umfundisi you are allowed to kiss the bride, be pride to crowd. Ngasuka ngahlala kulawo malips ashibilikayo ngabhensa ubhejane njengesayidinsi. Hello Yolanda. For wena ngizo-overspenda noma ubheda ngizo-understanda. Angifune umuntu ozo-offenda. Unjengomfula imiyenda. Ubuhle bakho buyangidida busenza iqhawe njengoDavide. Ngizovela kini. Wena ngisacinga indawo lapho ngizokakhela khona izulu lakho. Khala wakho amaphiko nginosiyami my beautiful dove. Wena betheni ifika mnyovu. Angifune lutho ngawe ngiyingovu. Kodwa thinta wena ngophenduka njengovu. Ngisho ubaba kaze ebe nentombi enhle kanje. Umuhle ngaphezu kodadewethu. Ngisho ubaba kaze ebe nentombi enhle kanje. Umuhle ngaphezu kodadewethu. Abangani bami banomona ungashinthi ngikuthanda njengoba ukanje. Ngithanda indlela onikaza ngayo nayo yonke into oyenzayo. Kuyiqiniso ngaphandle kwakho ngifana nowesilisa onqunu phambili kanti nomsebenzi. Ngithanda indlela onikaza ngayo nayo yonke into oyenzayo. Kuyiqiniso ngawe ngenye amadoda abusisiwe kulo mphakathi. Ngiguqa kuwe hayi njengesigqila kepha njengendoda osothandweni. Kunenjabulo esengiyilinde iminyaka. Uyisibhamu. Koyothinta wena ngiyosithenga isibhamu. Inhlamvu ngiyoyibeka phakathi namehlo ichakazeni lendiya sibomondiya. Ngibhombe eduze kwakho ngigqoke imbathatha. Mina tsatsansa ngizokuthatha siyemthatha. Sigibele ikiya ithatha. Cela ingoma kamandozi inkalakatha. Cela impatha ithathatha shembhatata amaqanda nesisiqonde. Nasiqondane ukukhala. Hello, hello, engimthanda lami eSouth Africa. Ngqongqoshe wezobuhle eParliament. Ngihlala njalo ngikuthandazela. Ngithi oh Nkosi bless this, keep it forever and forever. I'm a favorite lady. Abayothinte wena sithando sami bonke somnyama ngamehlo. Kodwa ngikubamba, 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 ngikubamba. Babe! Kodwa ngikubambe, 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 ngikudikize, ngikunyokhoze, ngikubambe, ngikubambe. Yeah, the serial killer. Uthanda kakhulu iy'nkabi kuyangibulala hitman. Nawo-ke lawo mehlo. Sesisakhe imisusa ngokuba wena ane-magnet touchness. Wrong, wrong, wrong kancane. Ngikuthanda right, wrong kanje. Ngikuthanda kanje. Hlobo, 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 njengebomvu. Bathi umhlobo njengesihlabazelwane. Bathi mina nawe sobe sesijengesigilosi sikasabonani. Mina ngiyacela uNkulunkulu. Ngithi ngiyacela ukubona umama. Umama, ukuba bakho uyaphuza utshwala. Bengizothi.